Tada ke jing sngongo yo Blei ngawan na gede kepar biang sejisian. Shillong long sem Shakri Jaka barok ibu pidan. Ngakwa bangan ai biang ini ke Ktien ke jong Blei ke bakodor Shaka jing jong pi. Ngai ku Blei biang ipi barok na gede ke Jaka. Jong gede ke Grace Worship Center Media Publication Ministry. Nganget bau Blei unang kyrkhu ipi lyngba ni ke Shakri. Haga banginang la ban ai ke Ktien ke jong Blei ke badan kam kat kabau mensium jong Blei upen pau Shaka jing ke jangi. Nganget kalalong ke jingkyrkhu ipi bon ba ke ba ju melin man sngap bat ke baju ai pori ke ban sngap ke Ktien ke jong Blei. Ngatwai Bynta ke Sngiru ngala pen kre na ke Ktien ke jong trai. Mangakwa bangan ai gani ke Ktien ke jong Blei kat bakum kata ke jing sngoto. Kabanga puli ke Ktien ke jong Blei bat kini ke jing kren jonga aga jing shisha. Kadai ka bangakwa bangan penken mau yafi bayo piklet. Ba pinum klet setia bangi hagi sngi kiba kadan ke jing ma kadan ke jing ngan bu dan ke Ktien kadai ke bangi habban perkhat bah ya ke jing long jingman jong ni ke pertai namar nakaliang jong ke jing ke bakin chamen sim laban ong no nakaliang jong ke hima ke jong Blei kalaban dan ke ke bau Blei unle agani ke pertai namar ke digi sngi ke Khatduh nagi Khatduh tam. Kani ke jingkren jonga gade ke ta ka bangakwa bangan wanra shipi bapin sngoto habangi gani ke sngi ke Khatduh nagi Khatduh tam. Nga ai ke tangi ke jingkren jonga gani ke por haganu ke Liang Phin Shakri U Blei hagini ke sngi ke Khatduh haganu ke Liang Phin Shakri U Blei ngakwa mangan peni gani na mga puli na ke Bible ngayo i bau Blei udai ubasngaw tenat banbo iya kibriu ki Shakri Blei hagaliang nga badai bapinum la baniyang nga Jaka ka bamday bapinum Shakri U Blei daga babi kle kaulang le si ya kaban ya le lang iki U Blei kwa ya kabapindan hagaliang ka bau Blei kwa. Balik sengau sto bakla abang keren ke jingi kai ngamut banong bang keren ke Balang ke niam ke jing Shakri Blei ada ngakwangan keren ke jingi dai betik bat U Blei bat ke jing Shakri Blei ke jong aba ke jong fi ka bang akwa agani ke por ke dai ba ngan peni pi hagano ke Liang fi dan agani ke por haga ba U Blei unyo ya ban try agani ke sngi ke Khatduh nama lada pimbiang ke Jaka yang lada pimdan ke Jaka ke ba U Blei kwa lada pimyang ke Jaka ke ba U Blei labo kadan ke jingman da ka wan ke bakin jaman siam na benang U Blei khat yo noa bon prinker pang ke yeng man rung ke yeng liang shabar nang ta kadan ke flat kadan ke jing slayom kadan ke jingiaroh U Blei kwa ya kaban hikai yang aba de pimen na ke sngi naga ke Ktien ke jong Blei da pipet na ke Bible Fio ibo Blei nda habau yat bat keniga haga Bible kamtama ke Testament ke berim. Fio ibo Blei ukwa iki brio bakin snauto ba ukwa iki brio bakin debandana ke Liang ke bau Blei ukwa. Epi pulia ke kitab jingken nagalanang ke bakhan rio. Lesi epi pulia na dudukhat ke ba arpau teter. Ya ka bang anong puli na doon nang tangan puli tangi kerkat kaba arfulai arfusau fitip utrai Ukraina Moses doang kerana tau pailang daong kerana tau pailang da kabaong to kinria no naga ying jan jong kora udatan banu abiram Ukraina ki khun Israel ki be lang na Egypt hapo jong ke jingialam ke jong Moses banu Aaron Kimi kini ki laingot ki brio ki bakini iya ki leadership baru Blei wang iya ki khon Israel
Dona ke Liang ke badai, wali dona ke Liang ke bamdai. Namala na pi dona ke Liang ke bamdai, kalaban wan ke bama. Kekendau ke ang ke ngut imi kini ki brio baro ke badana ke Liang ke jong udatan ukora bat u Abram. Ublei kwa ki kon Israel ban peni yang ni ke Sngi. Baumla setiai ke ban yang ke Jaka ke bamdai ban Sohthri. Ukwa bagi brio gindana ke leadership ke badai, ke Jaka ke badai, ban yang ke Liang ke ublei kwa. Lalu pin pulih ke Bible ke kitab ke sim ke ningkong ke nang ke khat pra. Nak ke khat ke ba arpa way. Swabo play unay ke judge Israel usay yung prophet Elijah. Banuang yung Elijah let ban yang persya ia ki play tau ki baga Jezebel ke penyang bat ia ke nega ri ke judge penriu ke bakeladian nau play baru play upa ban kynduh bat ki kon Israel bat ndau Elijah let yuang sakat no pat penyang lingo apdeng ar ke jingmat ladau play ulang ublay ladau play ulay ublay Shakri no play ndrai ladau Shakri kini ke bal Shakri ba kini ke bal fi ke taga ke jingkwa jong Blei ke bang keren mana ke Sngi bersuabo Blei ulei ke ni ke Sngi ke Khatduh ukwa ya ke brio bekindan ke Liang ke bau Blei ula bo iki pet ba ke ni ke bang keren kadai ke badan kam hadu kata Blei wang yo Elijah ong iki kon Israel wat yang apdeng ar ke jingmat Don baik agak Liang, tetapi yang agak Liang bal yang baik, tetapi yang agak Liang ke jong Blei baim, yang baik agak Liang ke jong Blei baim. Namar pimla yang agak ar Jaka pinyo ibo Blei trai. Jowai bagani ke jinghikai jong amen agak Sngi. Kano mlong setia kabaleno ai. Ngakirpat di figi besngap yang agak ni ke por. Pikwabo Blei lei ai ke yeng jong pi. Pikwabo Blei lei ai ke jingim jong pi simat. Pikwabo Blei lei ai ke crow. Haga jing Shakri Blei. Lepet bah. Haga nuga Liang pidan. Pet yo pim tip. Haga nuga Jaga piyang. Pet yo pim sngau to hang no pidan. Nama kadon kam kata bangin Shakri U Blei. Haga taga rukom bangin sngau to. Yang ni Ktien U Blei. Haga por ke jong Joshua. Fikin maun dah kalakut ke jing Shakri ke jong Joshua. Lalu pipulih ke kitab Joshua ke nang ba arbul saw. Nadu ke khat ke khat saw khatsan. U Joshua ulum ya ke wai ke kenja meeting ke ba heba ke kon Israel. Baru pertawang lada kami day piban Shakri U Blei. Bat lada ke day piban Shakri kita ke Blei ki ba ki kpa jong pi Shakri se Shillong kawa. Jet pi ke ni Sngi no pin Shakri. Andai mangabat ke yeng jonga ngin Shakri utrai hagi bagi kintien mangabat ke yeng jonga ngin yang haga Liang ke bau Blei ukwa ngakwangan keren baik kumadai ban keren agak ni ke jing keren jonga keren ni figi bala Shakri U Blei you figi ba iat you Jesus Christ you pergi banget, you ke jing mipat ke jauh Jisu, you ke jing yap, you ke jing mipat, balik ke jing wan biang sisisen. Kerana pergi banget, you ke jing rong no, you ke riu khot, you ke balang ke met ke jauh try. Kerana pergi badana ke ni ke par, ke bam Shillong Kristan malumala, hendai ke bakwa banyo I, you ke jing try ke jauh Blei, you ke riba ke jat penriu. Pikwa banyo ino ye ke sankti ke jong try hapdeng ke yeng ke sam hapdeng ke jing im jong pishimat hapdeng ke ri ba ke jat bre apa ke balang ba ke jing Shakri Blei ngakwa men ke Sngi bangan ongefi kan ne ke jing keren ke dai ke ngakwa bangan keren ban pen kre ye pi ba pin sngoto balada ke dai ba pin yo ye ke jing try ke kraw ke jong Blei fi hap ban tip ba Blei ukwa ba pin nang ban yang hak Liang ke ba Blei ukwa ifi Napuli na ke Bible ngayo I baka dan kamadu kata-kata ni ke bang keren nalapet bahan adu ke por ke jong Jisu ngayo I bau Jisu na wan sini ke pertaiwang fimla pin ya khle ya ke barimban ke batamai fimla pin
bo ia ka wan ka batumai ka lawas ni ka barim Pimla ban sedap ia ka jan ka barim na ka jan ka batumai kamdan jingiday pihap anda na ka liang lana piyang ka barim lana piyang ka batumai yang ka batumai lapi kwa ban yung iga jingtray jong play ka batumai yang ka jaka ka bo play kwa ka batumai what let pen san ru am ia ka barim Matwai mentay ka singan penifi ia ka ni ka par kabakta ay ka doonot dyan nga kaday nga sngaw ko bangi im magi sngi ba Khatduh adu kata ni im magi sngi bangin yo i ka jingtray ka ba kraw ka dyan blay haga ni ka pertay nga siya to ipikindiat haga ni ka par haga pertay ba raw kaway fitip ladangan syukran bay hangne haga pertay barokaway kiri kiba kirshan lani kiba penmi kiba kirshan tam ia kajing Shakri play kiba pa missionary born saga pertay barokaway kiba penmi ia kajing alap kaba born haga pertay kadai negeri Amerika Hendrai minta ko makatu ka ni Pausnam kari Amerika kahiyar nagajinglang mensim jangka Kila migi nong yalam kiban pun kelumar ke jidai bagi jingai. Hendrai aingu you blei dang menta ke tayau kendiat sngi ngio ibo blei peniang biang yau tu presiden u batamai u Donald Trump hakabau ni brio u dana pa plan ke jang blei ya kaban wanra biang ya kata ke jing Shakri blei ke batamai ke ri Amerika bat kan kan affect kan kita ya ke pertai berawai kamtam ya ke Christian world lani kata ke pertai Kristan hakabakan dan ke jing try ke jang blei ke Khatduh bat ngada nget bau play udan kelat ke Khatduh ya ke pertai sisian pat menta bat ngada kerpat di fia ke ni ke par bapin sngaw to lada pikwa banyo i ya ke jing try ke kraw ke jong play ya ke pertai ha ke ri ke jat ben reu ha ke ni ke ri ke si Jaintia ngakwa ngan khat di fia ke ni ke par ha ke no ke Liang pidan ko mangala dep ong na do besdangam krene ke Balang ke niam ngakrene ke jinglam mensim ke jing Shakri play Pidana ka Liang ba kumno ngan penifi na ke kitab Ezekiel lalapin puli na ke kitab Ezekiel kalanang ka basaw punyo pin sngaw to iya ka ni ka jing shisha ngan puli ngan kren ko magalong lalapin puli na Ezekiel kalanang ka basaw punyo nganam na pin slam iya ka ban puli lot iya ka ni barakaway ke kitab Ezekiel kadai ke kitab kabau blei ula sayo ni prophet ubakatang Ezekiel ya kaban peni ya kerukom trai ke jong blei ya kini sngi ke Khatduh kam tam gani lanang ke besar punyau ke bekren sepang ki ke bepenkia ke bami na ke temple kadang ke jingmut ke bejeliu ke bekenjamin sem bau Ezekiel uyo iya ke jing itu pau ya ke temple ke bekrau bat baka kami naga Jaka ka bakentang kami syafang mingi ketuat syabar bat naga tuat syabar naga lenang ka basaw punyaw dekat ka balai ka Bible kong utaw priu kaman ukenja angel umino syafang mingi lambalu saito haga ketiga jauh baruang ini Ktien ulah tahu saya jar pro bala peniat ngalam baki ki bakat agi mat salat Baradian bawa Ezekiel ulah hiar ulah ringko agi ni kaba mi ni temple ulah dep ya juga si jar pro ke tang ke mat solat utau biang saja jar pro upnia je kalang bagi ki gi bakat haga khot siu baru ni wangel utau biang saja sin saja jar pro upnia lyngba ki gi bakat haga singkai But Ezekiel nang ya naga bejeliu, shaga bejeliu. But people in the Bible, hadin ke tahu saja jar pro, baruang ulang bat kalalang kawa, dengamla banyak lyngba bolang ke kuno priu meyo iya kene.
Ndau la penyayo Ezekiel. Utau sa siya jar pro. Upaya gawa ka ba umla setiaban jingi. Banda ba Ezekiel la dep ya kita ki Jaka baro ki ba la tau. La yalam paliu si ringkau. Bat ka Bible kong ulapan pai pat yang harut jong kita gawa. Habang alalay akmi ladan pun ki Diengdoh gawa agawai ka Liang. Bat agawai pa ka Liang. Ti ulang nga gini ki gimi no siga rimingi ki tuwa arsut siga araba. Bat ginang tuwa siya pang kaduriyaw siga duriyaw ken ki mi ki balami no kiniya tuwa bat ki on penbaha. Kan jati ba kun jajing tao ba baro ba jay haga Jaka baro siga ba ki wa ki tuwa un ken to an salang buon belen ki dokha nama gini ki ki poy syata bat ki ka duriyaw on penbaha bat ki ay baro kan ka siga ba ka wa kan tuwa kan jaru bagi nongtong dokha kini yang ajan jongka nadu jadi adu eneglaim kan long ke Kano jar ke dokha ki dokha joki kinlong halaga jat kum ki dokha jongka duriau ba ki babone kwa kendiat finyai syabat nga ngan peni ya ke jingmot ke bajuleo jongka ne ke jing itopau ke jong Ezekiel ngakrane ni ke khubar haga ni gepor ke bakta ing ade gini habang kren sipang ke Liang jo ke jidai ba ke jing Shakri Blei ngan ong biang sisin ngam da kren hagi niam ki rukam jingi ngam da kren igini ki organization lani ki Balang mengiong ngkhwangan peni fi ba U Blei pen power Ezekiel bakadan ke ke bami na ke temple bat gani ko kedai ka nang he kat bakanang mi shabar fitip kani ke kren ke kren shapang ke revival ke kren shapang ke jing trai ke barat ba ke jong men sim khoi ke jing trai ke barat ba ke jong Blei gani ke Sngi ke Khatduh kanu muan nang no kawan nashapo ke Jaka ke bakintang jong ke temple kabamut naga Jaka jong brio ki Jowai naga Jaka jong brio ki wat ik khmat ke jong Blei kan mi ka wa shabar kam shong sa pa ke temple wat let kwa ban lum sa igini ko pa ke temple kani ko ke shimi naga temple kam shong pa kami shabar teng kwa ig revival bakan long be tang hai tu Balang tangai tu Jaka bet duai bo Blei on revive on petamai ye tu Balang kam dan jingiaroh na ka Bible ke revival ke shisha kam ne ke betrai tang ka wei ke jingiasyllok ke revival ke shisha ke dai ke sedang ne ke temple kami shabar bat na ba kami shabar pipulin ke Bible u brio jong Blei u yang hangne bat u ya snow bakawan ke sur ka ba mi we brio balong u angel nganut balong u bat lo sai tau ke kti bat wang Ezekiel wan ali hiar hagani ke ka ba penkia ka ba mi ne ke temple ke krene ke jing nuot jong u Ezekiel lau nuot ne ban ringko hagani ke wa ba ka ba mi ne ke temple peniu Ezekiel narot baru Ezekiel yoi bagani ko kami han rai ke jing yoi jo Ezekiel kam dai tang ba yoi ka Bible kong uniu angel yang ushimiu sai tau fitimu sai tau dai gai ka dai ke Ktien ka ba khot U Blei lada piklem pas yakini ki Jaka yakibala tau sia jarpro dau jingtau obakin jamin sim finum yo rung hagani go wa kabalanga revival kanum dan ke jing trai ke shisha ke snio ke dai bahaba dan ke jing trai ke jong Blei balana ke brio ki klem dan ho sai tau jong ke Ktien ke jong Blei ki pipe man chega men sim man
Kipai penman siya jing klumar, kipai penman siya jing lelemir, kipai penman siya jing jat kabakam sneo, nagatagadaw, lalagaday, yo Ezekiel, baun hier, siya ganiga waom, udan kam, banatip, bau haban pas, yo tu siya jar pro, ujing tau, ujong blay, bat ngakwangan ang ganiga kren siya pang, kajing tau, kajong blay yangi, lalagaday banrung, ganiga jing tray, kajong blay, ka revival kabasisha, ngidan kam, manasngaw to, iya kisya jarpro jong Ktien U Blei bakat kum kajing ngam jeleo ha Ktien U Blei kat tapi ngam jeleo ha kajing tray jong mense makoi kat kum kajing ngam jeleo jong gani kajing tau kat tapi na ngam jeleo ha kajing tray jong mense jong Blei bat ngan pen ifi kendiat lagi ke par nda habau Ezekiel uyo i ngakwang na kren bahai gani ke par ngap ha kam dai tang bau Ezekiel uyo i kam day tang bau supet mday tang bau supet Kine rot Ri U Blei U penlong lyngba neo angel banong u Ezekiel ale hiara gani ko ngan tau siya jarpro ngakran ni gani ko jingkran da ko jingkyrkhu U Blei kwa ingi bangin siya kren tangi revival kwa ingi bangin kren tangi kita jingpen temai pat dan sibon ba ngi kren tang bat ngi kren ngi puli ki kat revival ngi puli ki revivalist haga pertai ngi tip sibon harang kwa mandagi sngi banginum day tang man siya puli bat ban siya kren kadang kami ngi bangi day banut como Ezekiel bangin na ringko apa ketuga bangin na nut ban hiar lang ketuga manut ban ringko minta apa ke jing try ke besisha ke jong Blei kini ke ke bakren sepang ke jing try ke jong mense makhoi kalajan kudertan ke por jong ka bat kansa spread kelang pertai bat U Blei khot yaki Ezekiel lagi ni sngi ki banut ban hiar ke jing tau jong ke Ktien U Blei ke badai ngedwai ke ni ke jing kren jong amen lagi sngi bangan ong ifi kerpat ifi ki Nonglam ki badan lagi Balang beper ya barok ki Shakri U Blei ki bangai kelang ngitip bangim la e ni ke pertai ngim la pen kelang ngim la ban e ruam handai ladangi yo I tanggawai ladaga mi ni ke wa im ke Balang ke revival ke jing tray jong men se makhoi kandan ke jing tray ngam kwa tang mangini yang narut ban pek kai ban wa nia ban criticize ban batai start handai ngakwa bangini ringko bangini experience daladi ya ke revival ke besisha fitem nda ba Ezekiel hiara pa ke U Blei punya yu ki Khatduh kat ni teligi Jaka ningkong naga mat sola hadin siya khotsil naga khotsil siya singkai siya bau haban ngam jelap finumla setiap banyo iya ke jing tray ke bakrau ke jong Blei lada pi kum ki Nonglam lada nga ban mangi baro ngim tre ban ngam jeleo hak jing tray jong men se makhoi ya ga ipin kran lada pi klem experience ya ga ipin yalap lada pi klem sham pi klem mat ya ga ipin kran sebang men se makhoi lada pi klem priang yu ya ga ipin kran sebang revival lada ka klem dan ke revival ningkong yangi madai na kata daw ngapen iya gani ka lenang gani ka par banda dien bau angel uong Ezekiel alino sini jerut gawa Ezekiel la experience daladi itu go baru yo I harut jang gawa ndau pi pej akmi ki dieng kilang nakawe ka Liang sikawe ka Liang bat kini ki ki no Shakri mi ngi ki tuaj arsut kinang tuaj sepang gaduriaw sotanat itu Ktien bakini ki ke bami na ke temple ningkong kami tang ke ke berit hadin ke kelalong ke wa bari ke wa kadai tang yu Ezekiel bun hiar handrai hadin jong kene o Ezekiel yo I bakini ke wa ke bami na ke temple ke pai siga duriaw ke krani ke brio ke krani ke pertai ke kran iya ke jing jong kene ke pertai ke brio ke pai ba
But the Bible kong daw yo I gani ka duriaw. Ye gani ka ba ka tuot si ka duriaw. The Bible kong kala nang tuot si pang ka duriaw. Siya ka duriaw ken ki ki bala pinmi no gani tuot. But iya ki hapot jong ka duriaw on pen kia lani on pen baha. Tanginom siya keren magani ka pertay ka sneo. Tanginom siya keren magani ka pertay ka kadai kabala jalay ka drugs. Kala jalay ki kam aurea. Kala jalay kadai shisha kata. Kata kadai ka pertay kata kadai ka duriaw. Ngimla lay mangi banya lay pen baha. Kabangidon kam kadai nginuat na marengko agani ka waum. Bangi tre na man tuot bat gani ka waum ka batuot ka balet siya duriaw siya pertay. Kan mau ka jing tray ka jong blegam day hay tu jing sang. O blegam kwa tangingi bangin siya enjoy tu jing sang. O kwa bangin mi siya pertay. Ni ukwa bagani ka waum im kan tuot siya pertay. Siya pat ba siya bumpip blay. Siya bele persha blay. Siya bayat sakma. Siya jinjar. Siya bumpip igalanti ka baday. Ukwa bagani ka kan tuot siya ta. Baday nagtakadaw ngan pinifi gani ka par Khatduh ni kat bangala. Ndaw Ezekiel pay uyo gani ka way Bible kong kan jati bakat bagi jing tao ba imbaro ka bajay. Haga Jaka baro siya ka bagawa ka tuot. Haki ken on long bon bilin ki Jaka. Nama kita ki ki pay siya ta bat ki ka duriaw on pen baha. Bat ka baro ka ba kat siya ka bagawa ka tuot. Ka Bible kong kat baro ki badan na po ka duriaw ki balajan yaw. Ki jing tao ba imbaro ki balajan yaw. Habak ki tingkho bat kani ka waum ba ka ba mi ni ka temple. Ka Bible kong ki klaim yang sisisen. Kani gamday tang ka drama ka bang kren. Kani gamday tang ka kinja puri scam. Kani gamday ka jing itropau ka ba blay ko ban pini yangi kani ka Sngi ka ba Khatduh. Bagi brio ki bala don lang ni ka pertay ki bala janyap jelap agani ka duriaw jang ka pop. Ki bala jan ngop jelap aga drugs saga kiat ki dan ki bajan ngop jelap aga niam bro. Lada ki tre ia ka banwan ni ka bania runglang. But lada ka lek tuot kani ka ka bami ni ka temple. What ki bam dan jingerman kin imbyang. Daya ka tabang akran. Daya ka tabang asirhamang ni. Ang nakwangan pinifik lingkot kat bala. Ngakwa ba pinasya yung gani ka bang ngakran? Fitip gani ka waum im kanang tuot, nang tuot, kanang tuot, nang tuot. Bat kat siya ka ba kanang tuot, kanang he, nang he. Kalit siya ka duriaw, kapin imi ki jing tao, barok ba na ka duriaw. Katakin ka day ka bang ngakwa bang anong ipi. Aing in lap ini ka gospel. Aing in Jowai ba gani ka revival kan hear. Kani ka waum im ka jong mensim jong blay kan tuot. Shiki Liang jong pi, Shiki Snong jong pi, Shiki Ri ka jat benreo. Haga ba gani ka ka bami kan wanra. Iya ka revival. Ia ka jing pentemai, ia ka jing penim, ia ka jing pelat, ia ka jingkyrkhu, ia ka jing penkia, hasua, bapinyo sngawi ka turai, jong ka jing wano ka jong Jesus Christ, ia ka banuan shaw, ia ka riukho. Dwai ka ni ka parbo, blay un play fi, ia ka khmat. Sngapangan pulilot, ia ka ni. Wang ka kitab Ezekiel nang basapun yaw na ka basipaw. Kanjaru, bagi nong tong dok ka kini yang ajan jongka nadu en jadi adu eneglaim kan long ka Jaka no jar ki dok ka jong ki long ka jat kum ki dok ka jong ka duriaw ba ki babun fitip kini ka krani ka jing job ki mensim ki ba kodor bakin pai Sohthri kanan ka jing job mensim ka ba kraw kanan ka jing art ka ba kraw kanan ka jing yalap ka ba kraw kanan ka revival ka ba kraw ka pertay. What kamilanti ka jing jan walay kamilanti ka tama walay kamilanti ka basnew ngakwa kum ki bagay blaywang kitab Isaiah about Satan wan kum sao minsim jong play un kiyo khamalor persya igi bol jong jingdom kani ga ba ong ginong tong do kha kini yang kakran chapang ka jingialop gospel ka ba kraw
kanan ke jing seiso ka kraw ha ke hima ka jong blai habau kuran nang ni wang kan long ke Jaka no jar ki dok kha ju ki kin long la ka jat kum ki dok kha jong keduriau kani ke kren chapang ke jing yalap gospel pim kan mau jisuang yu Petrus ha ke gospel ke jong Lucas nong besan Wong Petrus melong nong tong dokha andai menta melong nong tong brio ngakhwang nong ipi gini Sngi U Blei kwa ingi banginum dai ki ba khwai dokha andai ngini ki nong tong dokha banginum le dagi but jungi ka ban penwan ki brio sigi jing sang andai bangin bread ki jar jong ka gospel haka jing tot jong ni ka ka jong men sema khoi Mdai setia haki lenti brio haki jing peniat brio haki jing le brio jing ngam kwa shui ke le brio kani gede ke kamu blai ke jing penem gede ke bawan le baga jing yap ke jong Jesus Christ u kwa u blai bagi brio kinum jatna ndai baro kin pai shi ke jing la ka bamat katan coming i bagin tip bagin ringko agini ka waom bat bagin shimi ke jar jong ke jing lap gospel mdai setia lagi bot brio mdai lagi jing le brio ndai dak ktien ke jong blai bat dak bangi tot lang bat men sim ko jong blai Phin i kanan ke jing ot ka kraw ngan pai shi ke kubar ka banga ai ke tenga ke ni ke par ha ke no ke Liang Phin Shakri U Blei ha ke ni ke Sngi ke Khatduh fitip ka bakta e ke do nu jonga ke de ni ngada kirpat de fi ngadan por sa gum prak minute AA singap bangan keren ke ni ke por ke ni fitip ke ni ke ke mi ne ke temple ke kelalong wa nakawa ke tuat ke le chiga duriau bat kawan ra ke jing im ke jing kya ke pen mi igi dokha ke kren chapang ke jing chop men sim namar pa ke ni ke wa ke tuat bat igi nong tong dokha ke bi tuat lang bat ke ni ke wa ki bread ke jar ke dan ke jing jot men sim ke kraw andai ke besngal si ke bang puli hangne ke de ne nakalanang ka basa punyaw ngan puli na khat ka bakhat way kani gede ka bang sngal si kani gede ka bang sngal kya ka ba ongum ne ha gede khat ka bakhat way henrei yaki Jaka kte bat igi basa jat jangka on penbah on IT no yaki ha gamelo kani gede ka bakta yang abang pen krek ni ka kubar Haganu ka Liang Phin dan hagini Sngi ke Khatduh haganu ka Liang Phin Shakri U Blei hatu pin tuat lang bat kini ka wa ke jong men sim jong Blei baun ra ye pikat shaka bauman ne Phin yang ngani ka Jaka kte kapam tre ye tuat lang bat kini ka em ke bami ni ke temple Khatduh boy sekial wang yaki Jaka kte jangka kamut ayu fitu ke Jaka kte kamut kabalalang Islam kekeren chapang ke stagnation kalang stagnan kam tuat ke sajo kalang ke kenja sarang ke kalong kte ke boy kenyang bat kebedanang tak ada tang ke jingpang kebedanang tak ada tang ke jingknyum kebedanang tak ada tang ke jingiawanya ke jingiawa tau ke bami tut bat kini ke waum em ke paya ke Jaka kte bat ngeduai menagi Sngi abang keren ni ke Jaka hagan ke Liang fidan apa bi Shakri Blei ngam nak khwa abang keren ni ke niam ni ke Balang ngam keren percaya ni no andai ka bang keren menagi Sngi kedai fidan ne am hakaliang jangan ni ka wau em ka jong men sim khot ka ba toit ni ka temple ka ba klawa ka ba experience de ki nongelam bat ka ba pai shaga Jaka jang ka duriau shaga pertai shaga jingjam men sim bat fidan ka liang ka ba kumno ne fidan haka Jaka kte haka ba pimtre le ye haka ba bishi shong haka ba bishi snap haka ba bishi sajo haka ba bishi ang haka ba bishi pet bat bishi kulalong haka
ke Jaka kaba Phin sedang mi sekata ke jingpet ben ke jingpet I ben yigi wei ngakwa menagi Sngi wat chong haga Jaka ke Ktie ngakwa Phin itu lang bat sia mekhot jong Blei namangi magi Sngi ke Khatduh jong ke Jingduwai kaba Khatduh jong Blei ya kaban pelayut ya ke bor ke jong sia mekhot ya ke Ri-Bhoi ke jat ben reo ngakwa ya ke mangan keren menagi Sngi Hagano ke Liang fidan ngam keren te gini am ke Balang ngakren hagano ke Liang fidan ke Liang jong sim na fidan ke Jaka Ktie kabam long sudah kabam la sudah kabawit sudah katakan ke Jaka Ktie kabam tre balle ye ngakwa ba Phin yang haga Jaka haga ba Phin ya flow Phin float Phin pair Phin yacht haga jing rano ka jong ne ga wa em ga ba mi ne ga temple shano kara shakata ga Jaka ba galai kanan ga jing kya kanan ga jing penem kanan ga jing job men sem hato pikloinem banya bread gospel banya toy lang mar ga ne fi shong sa ga ne ga Jaka Ktie an ngayon inang ni ba Ezekiel wang henray ke Jaka Ktie on sngap ha bali ke basaum jat juga anam penba anam la ban kani ke kam la tu ke Jaka Ktie kata de ke bangan snausi kani ke kam penbor ya kani ke Jaka Ktie kani ke ke tu tang ke Jaka ka be tu lang Shaka Jaka Ktie ke yat light ke stream jangka ke day bet ke flow shaka Jaka ke badan ke betul wat lada ke day ke ba auria ke betala ke besniu ke tu cita ban pen bahai kata anda ya ke ni ke besakti kamla tu ya ke besaum jat kamla banyak klek lang abai bengalengok bau Ezekiel wang on IT ka gamlo pitip gamlo lada fi syukran baik nang ne lengkot ketahui ke jingpen khoi ke enda haba garung sigamlo fitip kamlo ke keren ke keren ia ke persecution ke keren ia ke jing shitom la fi metuat bat ke ne ke wa ke jong mensim jong Blei fin hab rung ha ke jing shitom ngakwangan ang ifia gani ke par tapi pet nang ni Ktien ke jong Blei jan jong ke tagawa arut ke wa ken hagani ke Liang bat ke taga Liang usok barok belong jingbam unmi ke sla jong ke nom terkong usok jong unom do usai ubatumai malau benai namar ki jong ka ki mi no na ke Jaka kentang ti usok jong long jingbam bat ke sla jong gelong ia kaban penkia ngakwa ba kanong ifi kayeng jong pi gadan kam ya ke jingpen kia ki khon jong pi gadan kam ya ke jingpen kia ka imlang salang gadan kam ya ke jingpen kia ki nong yalam magari ba gajat min gadan kam ya ke jing kia kari jongi gadan kam ya ke jingpen kia ba ke jing kia kanomuan lada fi shong sa aga Jaka Ktie ka jingpen kia kanwan lada fi tuit lang bat kani ke ka bami ni ke temple ban penkut ini ke jingkeren ngan ong biang sasisian hagano ke Liang fidan menta fi shong aga Jaka Ktie ba fi shu ngolong comfortable baik ang tu ajo ba fi shu bat sa gitu ke Ktie fi excited sa vitip na mala excited aga Jaka Ktie fi nangam bale fi mong try ra inga ko mo Ezekiel ayan hiar chika waum mga ni tuit lang mga nom dana ka Liang jong ka Ktie ngakwangan dana ka Liang jong ka kabami na ka temple shigintin siya mga penkot ay siyam jong Blei unra biang ifim na Sngi Vinong try shiminga ngan let banyi tuit lang banu siyam jong Blei ngan Jowai
Ku try daga donut jong ka jingkit klik ngakren. Ngakwa nganyo I ko pa ya ka jing try ka ba kraw ka jame. Kay ka pa men le men ta ka perteigan day ka ba ka perteigan lingo. Pero blay ngi kwa bangin ya ringko agini ka waum. Say ki nongelam, say ki bangay. Say ki brio pa. Ibam tre shong aga Jaka kti ndregi bedana ka Liang ka jong men sim ko. Naman om daw pa je pom na ka bo re daw men sim jong ong try. Ngangay men plegi kmat jong ibobon. Lyngba ka ni ka jingkran. Ngalut shimi ka buram. Kakatang ka jong chisung itway. Amen bat. Amen. Doble un kurkhu ifi, ko blei shibon.